Aduh. Ntar lo ya lihat tayangan ini dulu. Wah, pakai lampu. Haha, nggak bisa. Nih lagi.